N'eo ket ur puñs tout à fait, ur seurt ur feunteun kwa, feunteun ya, somatr un tamm ya. C'hoalennet c'hoalennet un tamm an dour kwa. Amañ e veze ur poull-dour. Un atant? Un atant oa. Ya, ya, un atant. Ba, la... Ur c'hraou evit ar saout pe evit an dañvad? Non, pas ar saout, ar, ar gezeg. Ar c'hezeg. Se zo un atant evit beji, ur, ur, bejinerien. Bejinerien. Marteze. Ba, dour un tamm somatr, pa ne ouzon. Ya. Hag penaos bez' oa. Ba penaos ar bezhin a veze implijet a veze drebet gant ar vioc'h ivez hein. Leset e veze ar saout war war an trechoù evit drebiñ drebiñ bezhin hein. Ha c'hoazh an deiz a hiziv war inizi Chausey e Normandi ar saout a ya da zebriñ bezhin kwa. Hag ar bezhin a veze implijet ivez, ya. Ar bezhin a veze serret ar kalkot. Kalkut? Ya, kalkot, ya. Lakaet da serriñ ha se a veze implijet evel keuneud. N'eus ket n'eus ket a geuneud amañ. E-mod-se e veze implijet kwa. Hag drebet e veze ivez. Ba p'edon yaouank e veze lakaet ur seurt bezhin gwenn e-barzh al laezh. Se a yoa deuet da vezañ ur seurt gélifiant là. Ma drebet 'm eus an dra-se p'edon bugel ha gant sukr pe un tamm Nesquik. Ouh ar Mabig Jezuz. Ah, un dra all da ziskouez deoc'h. Ur ger brezhoneg all. Amañ. Ur moger a zo amañ. Ba gant an den, met se a zo klevet 'm eus va zud-kozh o lavaret ar ger implijet a veze ur vaouez pe ur baoz, ur vaouez. Se zo ur seurt ur seurt goured evit pesketa bezhin. Ar bezhin a zeue gant ar mor hag a chome amañ. Bez' eus tri a ra hag bez' ba bez' eus kalz, sellit amañ. Ha bez' eus, se zo graet, bez' eus un toull, ur seurt goured eo, met ur goured me soñj n'eo ket evit pesketa pesked, met se zo evit ampech ar bezhin da vont kuit ur wech en em gavet amañ gant ar c'hourañchoù ha tout kwa. Labour spontus eo an dra-se. Labour? Ya, degas ar mein. Ah ben an dud o doa amzer hein. N'eo ket evel bremañ ni zo preset omp bepred ret mont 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 met d'an amzer-se an dud o doa amzer o doa. Giz eus ar galleg, le rapport au temps était totalement différent. Ni eo hag a zo un tamm droch. Amañ ez eus unan all, gwelet ur ur vaouez eo. D'où e Sant-Pabu le bous, d'où le français la bouse. Ar ger a zeu deus ar galianeg sañset, ça vient par le biais du gaulois. Beaucoup de mots commençant en B, bo, bou, souvent ça vient du gaulois en fait. Et on le trouve amañ, tre a ra, hag deus amañ. Hag amañ e tro, bez' eus ar gourañchoù amañ, hag gwelet 'm eus anezho alies hag chom a raent penaos 'vez bloket int. Ampech, ampechet int da vont kuit gant ar reverzhi an divare. Ya eo, ya ya. Mais lavaret 'vez des e galleg des pièges à poissons ou des pièges à goémons. Ar reoù zo a servije da'm soñj. Ya, evel-just. Reoù zo des pièges à poissons, reoù all hag d'une pierre deux cailloux. Allez deomp.